Сәлем достар. Сәлем достар. Илсур килә алманы. Шуға мен ярдамга егеттерді сақырдым. Илгиз, ярам мен булам. Юк, Илгиз, әйдә мин булам. Юк, Илгиз, мине алып Шым! Бұл нинди базар? Мен үдім хайлайым. Тұрығыз сиратқа. Яги дейдегі шабрак. Еқ, хинен көзілген ұқшамай, бар кит. Хин бигрәк модалы түгілхін, кит бар, хин ярамайхын. Хин бәләкәс, мен асқа қарахым келмей, бар, хин де кит. Әлі бүрдім қалды менді. Егіттер, келігі. Мен мұнда ойланым да. Эй, Байтусты бірге апарға болдық. Нисек улай? Шулай, бір шәрліп, тапшыруды алып барырға бүгін ярдам итәсәкігіз меңа. Әйдер, Радмир, хинен башлайық. Бірінсі, мына шунда тұр, болды. Сәлем, достар! Сәлем! Хіздің алдығызда Илгиз һәм Радмир. Неме әйтергә тиешмен ул? Һәм хіздің Байтус тапшыруы. Шулай итеп, Байтус давам итә. Эй, қайда кеттім? Достар, аптырамағыз, ол камера алдында бірінші тапқыр. Юғалып қалғандыр енді. Неме югіргілейім? Бұл нинди цирк? Һин бит үҙең әйттең. Һин модалы түгел тинең. Шунан. Күргәнең юкмы ни? Хәзер модалы кызлар үҙләре менән бәләкәй генә эт йөрөтәләр. Имеш, ул аксессуар, һуңғы тренд. Шунан, бұл олығара бесейдің мұнда не қысылышы бар? Кызлар эт йөрөтәләр, ә беҙ егеттәр бесәй. Аңланым, хәзер. Илгиз, һин ҡайҙа киттең ул? Хәзер мин иң модалы. Юк, минең бесәйем ҙурыраҡ, матурыраҡ. Минеке ҡиммәтлерәк. Ни тиклем ҡиммәтле бесәй, шул тиклем модалы. Минең бесәйем ялбырыраҡ, мимишныйыраҡ. Минекенең йөн ҡойолоп аптыратмай, бит бөрсәләре лә юҡ. Ә минең? Һинең ваҡытың тамам. Һарыбай, зинһар өсөн һөйләш инде. Әйҙә барыһын да аптыратайыҡ, әйҙә. Әйҙә, Һарыбай, һөйләш инде, йә. Һөйләш, әйҙә, бер-ике генә һүҙ әйт инде. Йә, һөйләш инде. Ике генә һүҙ булһа ла әйт инде, Һарыбай. Әйҙә, әйт. Хәҙер барыһын да көлдөрәбеҙ бит. Хәҙер һөйләш ал, хәҙер. Йә инде һөйләш, Һарыбай. Хәҙер, әйтә ул, хәҙер. Һарыбай, йә. Һарыбай. Эй, Һарыбай, ниңә генә өндәшмәнең инде? Күпме аҡсанан ҡолаҡ ҡаҡтыҡ. Ике генә һүҙ әйтһәң булыр ине. Әрләшмә. Уйлап ҡара. Беҙ иртәгә күпме аҡса тота аласаҡбыҙ. Ысынлап та. Баш инде. Бына миңә нимә атай бүләк итте. Бұл мускулдарҙы нығыта, арҡаны төҙәйтә. Көндә эшләйем. Ә минем яраткан күнегем.
Ятып. Бер тренировканы ла калдырганым юк әле. Шунан, Руслан, ә һиңә не мин Байтус алып барусыһына бармайһың тинем? Һин мине батанчының? Бұл улай түгел. Ысынмы? Әйе. Ә һин беләһеңме? Дөньяла бөтен кешеләр эт яратучыларга һәм бесә яратучыларга бүленгән икәнен. Беләм әлбиттә. Дөресен әйткәндә, Керл университеты галимдарының тикшеренүләре буенча, кешеләрнең 60% этләрне үз итә, 11% бесәйләрне. Калган 29% кешеләр этләрне лә бесәйләрне лә бердәй ярата я яратмай. Тагы ла бер күзәтү. Әгәр Европала яшәрәк бесәй асраһалар, Азияла киресенчә этләрне күбрәк тотар. Афарин! Һин ысынлап та батан түгел икәнде. Бына хәзер буны барыһы ла белде. Рәхмәт. Хәзер мурабаем, хәзер ашатам. Көтеп тор. Хәзер ашатам һине. Так, монда нимә бар? Уф, бұл бесәйдәрдің азығын. Ябайрак язып булмаймы икән? Юкха ул майда кыздырылган куян итенән рагу ашай. Ә мин һыуда пешергән макарон. Беләһеңме? Өйдә таракандар күбәйеп китә, улардан нисек котылырга икәнен? Юк, нисек? Махсус ак бор ярдәмендә. Шунан улар барлыгы үлеп бетәме? Юк, улар бөтәһе лә бер мөешкә йыелалар да, һүрәт төшеләр әти. Ә был Айгиз, һәм ул Бәләкәс, тик буй бик мөһим түгел. Иң мөһиме һәләт. Бына мәсәлән, Голливуд йондызы Дэнни Девитоның буе 152 сантиметр гына. йондызлар дигәндәй. Күп Голливуд йондызлары, менә мәсәлән, Майк Тайсон, тигр асраган. Ә Николас Кейдждың 2 кобраһы һәм 8 аягы булган. Майкл Джексондың тотыш бер зоопаргы булган тидер. Безнең башкорт эстрада йондызлары ла хайвандар менән дус. Мәсәлән, Аргамак төркеме солисы Ринат Рамазанов экзотик хайвандарды үз итә. Янлираның Мораубайы баш киемсез йөрмәй тидер. Әйткәндәй, достар, без йондызларга үзләренең 4 аяклы дуслары менән селфи төшереп җибәрергә һорагайнык. Бүреләр төркеме солисы Илшат Абдуллин бүре менән түгел әлбиттә, махмайы менән фотоһын җибәрде. Кем белә, бәлки бүрелер дә. Яшь йондыз Ямил Баймырдин йырлай башлаһа, бесәе үлгәнгә һалышып ята ла куя икән. Айгөл Аминеваның бесәе иһә селфига төшкәндә дальнидарын һүндерергә оныта. Унитаж төркеменә 3нче кыз эзләйдәр тиене. Тапкандар икән. Күп йондызлар селфи тигәндә аңламай ахыры. Ишмурат Илбәков аңлашыла, олырак буын. Ә башкалар? Хөрмәтле йондызлар, селфи үз-үзеңде фотога төшерү була. Менә шулай. Әйдә, минең бесәем булырһың, мин йондыз. Сәлам. Һарбай да монда икән. Сәлам. Без һезне күптән Һарбай менән тышта күргәнебез юк. Evet, Һарбай. Әйе, шул Диана. Минең этем шул хәтлем ялкаулашты. Шулаймы? Әйе, элек әйдәләргә йөреп киләйек дисәм, йөгереп сылбырын алып киләйем. Ә хәзер атайымның машинаһының аскысын алып килә. Йыртык джинсалар модала. Шулай бит? Әйе, шул йыртык джинсылар һәр вакыт модала. Ә йыртык майкалар
модала тиҙәр ибеҙ. Әйе, хәҙер бит йыртыҡ маркалар ҙа модала. Ә тишек носкилар ҡасан модаға инә инде? Алло. Алло, Альбина. Әйе. Альбина, беләңме кем миңә әле шылтыратты? Әйе, Рөстәм. Нинди алйот булырга кәрәк ул, кешегә төнгө өстә шылтыратырга. Әйеме? Шулай итеп, дуслар, Байтус тапшыруын аҙағына тиклемдә ҡарап бөттөгөҙ. Һәм бик күп ҡыҙыҡлы нәмәләр белдегеҙ. Мәҫәлән, беҙҙең исемдәребеҙҙе. Руслан, Радмир, Айгиз. Йондоҙҙарҙың ниндәй хайвандар менән дуҫ булыуын белдегеҙ һәм селфи-нтек төшөрөргә аңланығыҙ. Әгәр һинең яратҡан дүрт аяҡлы дуҫың бар икән, селфи төшөр ҙә беҙгә ебәр. Бына ошонда. Иң ҡыҙыҡлы, иң текә фотоларҙы беҙ тапшырыуҙа күрһәтербеҙ. Ә хәҙер ҡушығыҙ!